3 minutes and 35 seconds. 18 seconds shot clock. 10 seconds.